I I like to invite you to the transomatic painting creative self that is happening on 15 of October in Aegina, uh, Greece in this group we will use the painting this dimension of creativity that uh, is awaken our right side of the brain is the side of our brain that is associated to the timelessness that we experience in our childhood this uh, part of our brain it has an immense potential that uh, is able to see the all the allness. is not like the sequence of the logical mind that we are trained to live and with the transomatic approach in the transomatic trance we will open the deeper revelation of our inner wisdom yes this side is our inner wisdom we will have painting of the past of the present of the future we will have painting on our transomatic map of our body we will have a healing trances. yes and all in a playful way and in the end this will allow us to Yes trust more and more in our inner potential our intuition and once uh, this bridge between the right and the left is more and more experienced this is open a new level of creativity a level of creativity that life it start to be seen wow as a as a mystery a mystery to be lived <laughs> come <laughs>